Tugot ti Napalabas. Ti napalabas, nakita ni Ruben ni Onyol ket sinurotna daytoy iti ospital. Maasian met ni Onyol iti napasamak ken ni Lindon. Nakunana pay a nakakaasin daytoy. Inlimedna kada Mister Fortesa ken Doña Dolores nga isu ti nangitaray iti pagagasan. Iti dayta met la kanito, simrek a dagus ni Ruben iti siled nga ayan da Lindon. Isu a kasta unay a buteng ni Onyol. Nagpakpakaasi met ni Lindon a dina patayen daytoy. Iti sabali a bangir, inungtan ni Doña Dolores dagiti buyotda gapu iti madi a panangkitada kenkuana. Ngem iti un-unegna, maragragsakan daytoy gapu ta naapresiar dagiti lallaki ti kinapintasna. Kabayatanna, ur-urayen ni Lakay Ignas ni Leon iti pagbaludan. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas! Kuna ti jail guard nga agturongen ditoy ni Leon a gayyemko. Urayekon. Adu ti nasken a damagek kenkuana. Isu ti nangtulong ken ni Ruben a makalibas ditoy pagbaludan. Sakbay a natay daydi Agila, nagkuyogda pay a dua. Kamagong. Oh. Leon. Kumustakan, gayyem? Saanak a nasayaat iti pagbaludan, gayyem Kamagong. Nabayag a saanta a nagkita. Impagarupko payen a natayka. Ania? Leon, napateg ti gagarak kenka. Ammok dayta, Kamagong. Patiek a nagkitakayon ken ni Ruben. Wen, siak ti damo a nagkamanganna manipud naglibas ditoy pagbaludan. Nadakamatna kaniak a sika ti nangtulong kenkuana. Idi pay laeng, ammokon a sika ti nangisuro ken ni Ruben iti taktika no kasano ti lumaban. Wen, Leon. Ngem addaan iti sabali a wagas ni Ruben a makilaban. Ken nabiit a nakasursuro. Gapu ta adda darana a mannakigubat, Kamagong. Ania ti kayatmo a sawen, Leon? Saanak a mabalin nga agbiddut. Putot daydi Agila ni Ruben. Ania? Dimo kadi nadlaw dayta kenkuana, Kamagong? Dagiti tigtignay ken panagkitkita ni Ruben ket kasla maysa nga agila a nasiput. Putot ngata nga agpayso daydi Agila ni Ruben. Sika ti rumbeng a makarikna iti dayta. Gapu ta kaanakam ni Ruben. Anak ti kabsatmo a babai. Isu met la gayam a nalag-an ti riknak kenkuana. Adun a ranget ti nakaipasungalngalantayo a tallo kada Agila. Isu a nakitak no kasano ti garaw ti maysa nga agila. Ha? Dayta a galad ti nakitak ken ni Ruben. Kasla nakitak daydi agila gapu kadagiti garaw ni Ruben a lumaban. Agpakpakaasiak kenka, Ruben. Dinak patayen. Kayatko pay ti agibales. Ania? Kayatmo ti agibales? Ta apay, asino koma ti balsem? Kayatko a balsen ni Papa. Ania? Sipud pay ubingak, naglak-amakon iti adu a danok. Saanak a nagbalin a naragsak gapu iti kinaulpitna. Lindon. No ikkannak iti gundawayko nga agbiag, maaramidko dayta. No kabaelannak a patayen ti mismo nga amak, kabaelak met a patayen. Saankon a bigbigen pay nga amak. Adu ti basolmo kaniak, Lindon. Pinataymo daydi Alona. Aklonek ti nagbasolak kenka, Ruben. Kasta metten ken ni Lakay Ignas. Naaramidko laeng dayta gapu ta kayatka idi a balsen. Ania? Agkidkiddaawak iti pammakawan, Ruben. Pagbabbabawiakon ti amin. Nasakit ti nakemko kenka, Lindon. Saanka a mapakawan! Kurang pay dayta a pannakapasakitmo. Innalaka ditoy tapno parigatenka. Pislek ti sugat a gapuanan ti balam. Sige, ipukkawmo ti rigatmo, Lindon. Daytoy pay. Dimo paslan ti sugatko. Parigatka met ita. Pangngaasim, Ruben. Ukarkarannak ditoy nangirakedam kaniak. Diak aramiden dayta, Onyol. Kasapulanka pay ditoy. Ania ti kayatmo a sawen? Urayem no ania ti ibagak kenka. Ruben, ania ti inaramidmo ken ni Boss Lindon? Apay a nagulimeken? Napukaw ti puotna gapu iti panangparigatko kenkuana. Ania? Agsubliakto met la iti ayanna tapno pangipapasak iti pungtotko. Ruben? Saan nga umdas ti maysa laeng a bala iti pannakatayna. Nasken a mariknana pay ti rigat. Parigatek nga agingga't matay. Dikan makagaraw gapu iti panangparigatko kenka. Saan kadi a kasta met ti inaramidmo idi kaniak? Ania ti rikna ti mabugbog, Lindon? Agsaoka! Dinak bakkalan. Mabalinka a patayen itan. Ngem nasken a makariknaka pay iti sakit. No mapatayka, isublatko met ti amam a ni Mister Fortesa. Saan. Siak ti mangpatay iti amak. Dimon maaramid dayta, Lindon. Patayenka pay nga umuna. Pangngaasim. Siak ti mangpatay iti mismo nga amak. Ikkannaka iti gundawayko. Agpakpakaasiak kenka. Diak denggen ti panagpakaasim, Lindon. Saan a rumbeng nga ikkanka pay iti gundaway nga agbiag. Nagkiddaawak metten iti pammakawan kenka, Ruben. Ikarik, agbalbaliwakon. Ania? No kayatmo, kalpasan ti panagibalesko ken ni Papa, aramidem ti kayatmo kaniak. Ania? Patayennak no isu ti kayatmo. Nakasaganaakton a matay. Basta mapatayko met ti mismo nga amak. Saan nga ammo ni Ruben ti nagtaudanna. Dagiti laeng kano kakabagianna ti nangaywan kenkuana idi ubing pay. Awanen ti duadua. Putot daydi agila ni Ruben, Kamagong. Sadino ngarud ti ayan ti kabsatna? Dayta ti diak ammo. Napagsisilpokon ti amin, Leon. Saan ngata nga agkabsat da Ruben ken Lindon? Apay a nakunam dayta, Kamagong? Nadakamat kaniak ni General Barbosa a nalabit nga agpinpinnatayen dagiti annak ni Aguila. Ania? Awan metten ti sabali nga agpinpinnatay ita no di da Lindon ken Ruben. Mabisinak. Kayatko ti mangan. Saanka a pakpakanen agingga nga agkapsutka. Ikkannak iti kanek. Pangngaasim. Mariknam itan ti rigat, Lindon. No dimo maanusan, matayka metten. Ania? Adu pay ti sagrapem a rigat, Lindon. Kurang pay ti marikriknam ita. Huston. Dinakon parikaten pay. Idi nagpakpakaasi kenka daydi a Lona, kinaasiam kadi? Awan asim, Lindon. Pinataymo latta daydi a Lona. Nagbabawiakon dayta, Ruben. Sapay la koma ta mapakawannak. Ulitek. Pulos a saanka a mapakawan. Mabilbilangen ti aldawmo, Lindon. Kamagong, panawen ti nangisubli iti amin. No saantayo man a nagballigi a nangparmek kadagiti buklis ken angol iti kagimongan. Adda ti maysa nga anak daydi Agila a mangpugipog kadakuada. Hustoka, Leon. Nakitak kadagiti mata ti Agila ti rungsot ken namnama nga agsubli ti linak ken kappia iti entero a probinsia. Leon. Nagasatka, gayyem Kamagong. Gapu ta naaddaanka iti kaanakan nga anak ti maysa a maingel nga Agila. Isu ti manggammat kadagiti itta iti kagimongan. Nalabit a daytoy ti sungbat amin dagiti ararawtayo, a magun-odtayo met laeng ti hustisia. Wen, gayyem Kamagong. Awanak koma ita ditoy pagbaludan no nasayaat ti nagtungpalan ti biagtayo a nakurapay. Inagaw dagiti awanan bain a managdakdakes ti namnamatayo nga agbiag. Wen, gayyem Leon. Napukawanak met iti ipatpateg iti biag gapu kadagiti managdakdakes. Agingga ita, saanko pay a nagun-od ti hustisia. Ditay agdanag, gayyem Kamagong. Babaen iti panagampayag ti Agila iti tangatang, makitana amin dagiti nangisit a piek, ket awanto a pulos ti ibatina a sibibiag kadakuada. Gayyem. Gayyem Kamagong, limitado ti oras a panagsaritata. Agyamanak iti panangsarungkarmo kaniak ditoy pagbaludan. Gapu iti daytoy nga isasarungkarmo, napang-aran ti riknak. Patiek a dumtengto ti panawen a makitatayon ti bannawag wenno ti baro nga agsapa. Kumusta ti napanam, Ignas? Nakalidlidayka a simmangpet. Celia, agsardengko man ti riribuk. Diak kayaten nga adda pay mapukaw kadagiti ipatpategko iti biag. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Nabayag a panawen a sinapulko ida. Ngem adda la gayam ditoy a kapinpinnulapolko. Ha? Nabayag met a panawen nga intanemkon ken lipat ti panangsapul kadakuada. Nalabit nga inturong ti panawen nga agkikitakami manen. Ignas, ania kadi dagita a sasawem? Diak ammo no kasano ti panangilawlawagko iti amin, Celia. Simged ti nakaro a busor ken pungtotko iti maysa a tao. Ngem iti udina, nasebseban ti apuy iti barukongko. Ha? Mariribukanak la unayen, Celia. Nasken a sapulek ni General Barbosa. Ket siak a mismo ti mangpatay kenkuana. Ania? Isu ti makaammo ti kinasiasino dagiti annak daydi Agila. Ania? Iti naminsan a panagsangomi, nadakamatna dagiti annak daydi Agila. Nakunana nga agpinpinnataydan. Ha? Oh. Nasken a pumanawak, Celia. Saan a mabalin daytoy. Ne, Ignas! Sadino ti papanam? Ignas! Diosko, apay a nagdardarasa a pimmanaw? Kasangsangpetna pay laeng. Ania kadin ti mapaspasamak kenkuana? Apay kadi, Celia? Ania ti napasamak? Nagapakayo kadi ken ni Ignas? Nangngegko a pinukkawam ti naganna. Rimmuar a dagus ni Ignas, Manang Ansing. Agap-apura. Sadino ngarud ti papananna, Manang? Diak ammo, senyorita. Madlaw a mariribukan. Ania? Mala, pagkalmaem ti riknam, Celia. Maammoantayonto no ania ti inaramidna apaman a makasangpet ditoy balay. Kayatko koma a suroten, ngem nagpartak ti garawna. Ay, ala, pagkalmaem ti riknam. Napateg la ketdi ti papananna. Dimon suroten, ta amangan no mapan makigubat. Ha? Anti Ansing, dimon degdegan pay ti panagdanag ni Manang Celia. Ay, sorry. Diak met nalapdan ti ngiwatko. Urayentayo laengen a makasubli ditoy ni Ignas. Ruben, ania ti aramidenta ditoy puseg ti kabakiran? Adtoy ti pala. Ha? Apay daytoy a pala, Ruben? Rugiamon ti agkali, Onyol. Ania? Apay nga agkaliak? Basta rugiamon, kunak. Wen, sige, agkaliakon, Ruben. Nakapaturongkenka ti paltogko, Onyol. Isu a surotem amin nga ibagak. Agkalika iti nauneg nga abut. Wen, Ruben! Maysa, dua, Wow! Tallo. Kuarta manen ti bilbilangem, honey. Wen, honey. Dagiti mabaknang a kas kaniak, diak kabaelan a bilangen amin dagitoy. No kayatmo, tulonganka a mangbilang kadagita a kuarta. Saanen, honey. Diay laeng kasapulak a kuarta ti binilangko. No bilangek amin dagitoy, aglabaston ti mano a bulan, ngem saanta pay la a nalpas ti agbilang. Sabagay. Honey, mabalin kadi nga aprosak dagita a pirak? Wen, honey, no kayatmo, pagiladam pay. Wen a, honey, ay na. Honey! Ruben, dinakon parigatan pay. No dimo ikarigatan ti tumakder, mapilitanak a mangguyod kenka. Diak kabaelan ti tumakder, Ruben. Ania? Nakapsutak unayen. Sadino ngamin ti pangipanam kaniak? Makitamto. Ania? Sadino ti ni Onyol? Pinataymo kadin? Saan a rumbeng a sungbatak dayta. Gapu ta awan met laengen ti serserbina. Ania? Umayka! Ruben, dinak guyoden. Maasika kaniak. Ania ti aramiden ni Ruben ken ni Lindon? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Tugot ti Napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bullieser ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.